mi sfasci tutta casa, mi sfasci tutta casa, eh, se eravamo lasciati così quindi dai, dimmi a papà, dimmi, mentre mi guardi, fammi quella della n, no ande papà e mo, mi ritrovate così dai fermi, questa è buono no papà, fermi fermi, bocca no, eh Dai, dai, fermo, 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 sfasci tutto, oh, fermo papà, sta fermo, tira su, fermo, vieni, ho levato il mio biletto, non c'è, fermo, chi è papà, chi è, chi è, Nardo? Grazie, va bene, va bene, va bene, attento, eh, papà, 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 eh. La prima volta, quando è nato Nardo, quando è uscito dalla pancia l'ho lavato l'ho sistemato gli ho cambiato il primo pannolino e poi tutto a un tratto lo misi sul lettino e lui si mise a piangere e io gli dico testuali parole bello di papà hai capito tutto da vita basta l'Igabriccio basta basta dai viziato basta and let's get you yeah yeah basta basta dai ciao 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 Grazie a tutti